Momanyete omogaka Raila Amolo Odinga. Tiga bono mbateebie, ebinto mbire ororo omanyete lasima tokwane ekemanyererio. Omogaka Raila onye tari ere, kanga ntibwati ense. Ekero gi'ensi yasogete, bakagenda mpaka bunge. Ekero bagenda bunge, abanto abange bagaitwa bagakwa. Abanto aba mbatebete kogenda State House, lakini Nyasaye nare mbaika. Omupresident ekarora ense yachiire, epresident ekarengereria ng'aki agotiga ense ase jeshi, ekiagera atagete bagambe nabanto aba arore gose natigere jeshi agende. Lakini Raila akamotebia, Kogotiga ase abanajeshi, abanajeshi buna bakoira eserekari iga ebagotenenia econstitution, abajumbe aba bonsi, abaseneta, abagavana bonsi araria inka. Togokwana nonya ensiasa eye togokwana. Abanto mbaro montegerere. Abanto mbarabwo batanya gotestia amanyinga y'esegi. Ense buna Sudan, momaete Sudan, tiga Southern Sudan. Southern Sudan eyarenge peaceful, yarenge gosekerera South Sudan. Ekero abanto baria barusi Bashiri ororo, bagasoa bakorokwa Muslim Brothers, Bakabwata Bashiri bakabeka echela. Ake igo abanajeshi bakabwata Muslim Brothers bakabeka echela. Bonsi bagakwera echela ime. Mpaka rero there is no peace in Sudan, tiga Southern Sudan ebe buya, Sudan ya Khartoum. Tiga totebane iga abanto baminto, ee nabo torange Ruto pi, lakini Ruto ee obogima bwakong'ire, Ruto otemire ake ko make sure ense eye ase yabeire tegenda Sudan. Yaa ogokwana yaya tiga ngotebie bono. I want to tell you twarenge komochani twarenge komochani tegerera lazima tobwate otomaene tiga ngotebie inche ting'ancheti Ruto lakini okay gose nabo banchandaga eh county commander gose nabo banchandaga lakini chingaki nchire gochigoka togoteba ng'aki enough is what enough the country is big than Ruto than myself and anybody else but where Ruto has tried the only thing we are questioning the government is the killing and abduction of innocent Kenyans please that must stop lakini Ruto tiga mbatebie ere abwate eproject ekorokwa Raila echi he has made sure Raila nkobua are ekero kieyio ekero mwarora ekero Raila agenda eyio Ninche Omonene pi ase ekiama ekenene pi ase Central and East Africa, e deputy party leader ya ODM and I am making sure omorai oyo Nyasaye kagwancha lasima togokore ki? Togore. Ntokobatema? Lazima tobateme. Igo relax. Father, I want to thank you. Abanto baminto tarehe ishirini na saba motinyore ODM ngotware egento gekorokwa grassroots Elections chigokorekana ase polling station. Onde bwensi ore omwanachama bwa ODM ekiagera ODM nkogamba ere, I can assure you UDA lazima tonyemere. Nkonyemera tore igo bari more tayari babe embura embe iga be prepared. Ntaete make sure ekiama gia ODM korwa korwa raria polling station abang'ina ikomi, abagaka ikomi, abasae ikomi. Mosoke ase polling station yaino you elect those leaders to make sure naende ntaete goteba iga mwa egento kia bogere ah ninde choncho sana twa decide ng'a lazima Nyamira enyore omowaziri aiga lazima tonyore at least omo PS korwa Kisii ekiagera ntobwate omowaziri oyomo korwa eserekari ya roria oyo ya UDA. Ekanisa and father nore iga iga. Ntoba gokwana ekibe ng'a kere ekibe. Ekibe kiarenge ecounty eye yaito nekenene mono. Lakini ase engencho y'amasabo aino, Nyachieni nkobua are, takobua. And I want to assure you, as long as inde egavana, omoibi nache abe omwana obo, tinkomwabera. Gose bono motagete to toseke nabaibi iga? Onyore omogavana, gose omoseneta, gose omo women rep, gose omo MCA, oonchokire oansire korwa ching'ondi, Etogoseka nakio ki? Gose esese yao yaimokire, konya nkonyerageria oria abere ekebengi, kogotara gochia aria kwanyoa gegokoga, okonya-konya kominyokia, okogenda esabari yao. Sese ende yonsi yabeire ekebengi, yarengeretie ng'a nere ase chibesa iga iga bosongo korwa enyagitari ya level 5. And I wish ng'a my brother Onyonka narenge igaa. Ntaete omonto ng'aki my brother Onyonka I accept any criticism lakini tiga go paint enyagitari yaito korende ase engencho natenenire abaibigeti bare abasani bao. Batebi iga mbago supply mbago supply mbeo iga iga mbakane mbago supply chinyanya chitaiyo ba supply amache ataiyo mbakane Fara eng'ichete emaiga nkanyora eyatari eria egosangereria million arobaini na saba ase emetienyi etato. Ekero naika ororo nkoboria omonto ng'aki nyagetari ene ere ekorwaria abanto mpaka Tanzania, 47 million ase emetienyi etato. Ngateba enough is enough, nkarusia omonto orenge ororo. Omonto omoyia otenenete nyagetari ere agosangereria 231 million. Milioni mia, mia moja tisaini narari baye nkoria. Obokoro obwo lasima bokore ki? Bwere. Obokoro obwo lasima bokore ki? Bwere. Rero, rwara. Aye onde bamaria obataiyo, rwara togende gaki tokoire gose torwarigwa. We will make sure how twarwarigwe. Father, tata entigere yao. Abantu baminto, ekwaya, I'll give you some 10,000. Eh, barabwo aba.